أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أزل في اللون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اليوم إن شاء الله راح ندير معكم واحد عجينة البيتزا. سميتها عجينة بيتزا سحرية ناجحة 100% وناجحة لكل معجنات. نخليكم مع الوصفة. Donc pour cette pizza, alors pâte pizza, j'ai utilisé farine spéciale pizza type 00. Donc هذا الطحين ولا فرينة خاص بالبيتزا، يعني هذا 00 خاص بالبيتزا. ولا ما عندكمش استعملوا الفرينة اللي موالفين ديروا بها البيتزا تاعكم. Si vous n'avez pas ce type de farine 00 pour pizza, vous pouvez utiliser la farine que vous avez l'habitude de utiliser. Là, j'ai mis 500 grammes de farine, donc j'ai pesé 500 grammes de farine et je l'ai tamisé. Donc هنا استعملت 500 غرام فرينة. 500 غرام فرينة هنا راني نغربل فيها. دائما غربلوا الفرينة تاعكم باش تنجحوا في الوصفات تاعكم، يكون احسن لانكم تهويوها. دونك 500 غرام فرينة، 500 غرام دو فارين. السر نجاح هاد العجينة تاع البيتزا هي انكم الماء تغلوه. دونك يفو donc pour réussir cette pâte à pizza, il faut bouillir de l'eau, يعني de l'eau, vraiment de l'eau chaude. Il faut avoir de l'eau bouillante. Voilà. Et cette pâte, vous pouvez faire pas seulement pizza, mais des hamburgers ou des tacos, tout ce que vous voulez. Donc là, j'y mets une cuillère à café de sel، ملعقة صغيرة ملح تكون معمرة مليح. هنا راني ندير في و4 ملاعق كبار زيت زيتون. دونك 4 cuillères à soupe d'huile d'olive. De toute façon, je vais vous mettre tous ces ingrédients en barre d'infos. donc نحط لكم هاد المقادير تلقاوهم في صندوق الوصف. دونك هنا درت الملح والزيت وراني نفرغ في الماء، هذا ماء طايب. دونك لو فريمون il faut mettre de l'eau bouillante. Donc il faut pas de l'eau tiède, hein. L'eau bouillante, ça va permettre à la pâte on va avoir une pâte bien lisse. Là, j'ai travaillé ma pâte 5 minutes. donc هنا العجينه تاعي عجنتها 5 دقائق حتى بردتها شويه باش زدت لها الخميره. ما ديروش خميره تاعكم والعجينه حارقه. donc ne pas mettre la levure boulangère tout de suite. Il faut pétrir la pâte 5 minutes. Après, vous rajoutez la levure. Donc, j'ai mis une cuillère à soupe de levure boulangère. ملعقة كبيرة خميرة. شوفوا وزدت لها ملعقة أكل ماء دافي. شوفوا العجينة كيفاش جات طرية. Regardez, la pâte, franchement, elle est très belle cette pâte. Elle est très souple, pas trop liquide et pas dure. Donc, العجينة تاعكم تكون طرية. حين تحصلوا على عجينة طرية ملساء، سبحان الله ما شاء الله، تخدموها بكل سهولة. donc vous allez travailler facilement cette pâte. Là je vais la laisser reposer 1 heure et demie. نخليها تختمر ساعة ونص، من الأحسن ساعة ونص إلى ساعتين إذا عندكم الوقت. donc entre 1 heure et demie et 2 heures. Là je vais préparer la garniture et la sauce. donc la garniture, la sauce, vous n'êtes pas obligé de faire comme moi. Vous pouvez faire à votre convenance. يعني لا صوص تاعكم وديروه كيما حبيتو. التزيين تاع البيتزا يبقى لكم، يبقى اختياري. هنا درت زيت زيتون خليته سخن، زدت له بصل وثوم وفلفل احمر. donc moi j'ai mis des oignons, de l'ail et de poivron rouge. j'ai rajouté des champignons. هنا زدت فطريات غير شويه برك هكذايا، نخلطهم حتى طابو. et j'ai rajouté de la viande hachée. vous pouvez mettre نزلت لحم مرحي ou la كفتة. vous pouvez la faire avec du poulet ou du thon, ce que vous voulez, ou même sans viande, juste pizza végétarienne si vous voulez, juste avec des légumes ou juste avec du fromage. هنا زدت طماطم، donc purée de tomates et du sel ملح. وهنا زدت زعتر le thym مع فلفل أكحل، donc poivre noir. Là comme vous voyez ma pâte elle est bien levée. donc هنا العجينة تاعي خمرت مليح، نحيت لها هذاك الخمر. donc je l'ai dégazé. Là je vais couper ma pâte
sur 3. هنا قسمتها على 3. جاوني زوج بيتزات كبار، ودرت ce qu'on appelle en italien calzone. Donc en français soufflé، بيتزا الإيطالية calzone. يعني هذيك اللي نطويوها تجي كيما شوسون. صدقوني البيتزا هذه جات بنينة خفيفة، جات روعة، نتمنى انكم تجربوها. هنا راني قسمت البيتزا تاعي، دونك بديت نحل فيها دونك على طاولة العمل مرشوشة بالفرينة. نديرو غير شوية فرينة لانها ما تلصقش، وجات طرية طرية كل الاسفنج. Ma pâte elle est très très légère comme l'éponge, donc il faut pas trop saupoudrer le plan de travail, juste ce qu'il faut. انا هنا راح نحشي الاطراف بالجبن، لانه كما تعرفوا الاطفال الصغار بزاف اللي ما ياكلوش هذوك الاطراف. هنا كي تحشيوهم راح يجوا طريين. هاد الطريقه كاع تعرفوها. دونك لا جو في فارسير tout le contour de la pizza. Moi j'ai utilisé de mozzarella. انا استعملت موتزاريلا. استعملوا الجبن اللي حبيتو. Vous pouvez utiliser le fromage que vous voulez. غلقوا مليح هاد الاطراف، il faut bien les souder. هنا حطيت الصوص ديالي هذيك اللي حضرتها، دونك j'ai mis ma sauce. Croyez-moi, cette pizza elle est très très bonne. Mon four je l'ai déjà réchauffé à 250 degrés. donc انا الفرن تاعي شعلته يعني بكري. je l'ai allumé bien à l'avance. Le secret aussi de réussir sa pizza c'est que il faut réchauffer bien le four. هنا باش سر نجاح البيتزا تاعكم لازم الفرن تاعكم يكون ساخن على اعلى درجه، ويكون سخنوه من قبل. هنا البيتزا تاعي الاولانيه بعد ما شفتوها راه طابت، زينتها بحبه بيض. هنا راني نحضر في الكالزوني ولا الشوسون. استعملت نفس الصوص، فقط زدت لها بطاطا مقليه قطعتها صغيره. دونك là j'ai rajouté des frites que j'avais coupées en petits morceaux. Ça donnait un bon goût aussi. Je l'ai décoré avec le jaune d'œuf du fromage. زينتها بصفار بيض وفرماج. وهذه بيتزا الثالثه هذه. فقط البيتزا تاعكم ملاحظة كي ديروها طيب في الأول ما ديروش الجبن، لأنه في بعض الأحيان يتحرق. donc vous mettez toujours le fromage à la fin de la cuisson de votre pizza. هنا كيما راكم تشوفون نفتح لكم تشوفوه من الداخل. دونك صدقوني جا خفيف وجا بنين. والله يعني تاكلوها وما تشبعوش. يعني جا franchement c'est très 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 bon, c'est très léger. Vous allez vous régaler si vous refaites cette recette chez vous. Donc هذه ثاني البيتزا راهي سخونة. elle est très chaude. Elle vient de sortir du four. Elle est croustillante et moelleuse en même temps. انا تعجبني البيتزا اللي تجي هكا مقرمشه من برا، ما تجيش كاع هذاك الطريه طالقه روحها. شوفوا كيفاه جات طري الداخل طريه وجات مقرمشه من برا. J'espère que cette pâte à pizza vous a plu. نتمنى انه هاد العجينه البيتزا عجبتكم، ونتمنى انكم تجربوها وتهلاو في وحدكم، ونقول لكم الى الملتقى ان شاء الله، والسلام عليكم.